Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita bermain ekskavator ya teman-teman. Yang dimainin dengan Abian Sandana ini operatornya yang paling lihai untuk bermain ekskavator pencakar bumi ya teman-teman. Ayo kita ikuti terus video selanjutnya. Nanti ada ini 6 unit ekskavator yang berwarna merah, oranye, kuning ya teman-teman. Oke. Hari ini kita pengenalan ekskavator dulu ya. Nanti baru kita bermain pasir bersama mobil-mobilannya. Sekarang kita hanya mengeluarkan ekskavatornya dulu, pengenalannya dulu. Mari kita hitung tuh ekskavatornya ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Ada bermacam-macam warna. Oke teman-teman, mari kita lanjutkan dengan bermain. Cara bermainnya oke. Naik belakang, kanan, kiri, kanan, depan, turun, tutup, tarik ke belakang. Oke teman-teman, di sini ada bacaannya ya. Tutup, buka. Ini ke depannya teman-teman. Ini kiri, ini kanan. Ayo kita buka dulu ininya, baru kita turunkan. Tutup teman-teman, kita tarik, naik. Begitulah dan seterusnya teman-teman. Oke. Ini dia. Ini yang warna merah nih, warna red. Ini warna oranye. Ini operatornya. Belum mandi nih. No. Ayo teman-teman. Ini ada yang warna kuning nih. Cakar bumi. Semuanya ada 6 unit di sini ya teman-teman. Oke.